Bernez, c'hwi pete zo rener abadennoù brezhoneg France Tri e roazhon hag evit Breizh a bez. Penaos ez a an traoù bremañ gant an abadennoù ze. Michel, là, kentor mat, rak gizma war tout an dut an notre Sarkozy neus laket un tamm trubul baz a voutik braz de France Télévision, di boi daouvlo déjà, setu, bon, ez an trao a ya hag a eus, setu ar brezhoneg ni che galet be a tollet a goste, pe disonjet, pe traougese, hag a padal evet dalchet an abadennoù, e gizme main, ben ar fin neus be chinchamant hag un ver niver dan e beta a eurioù a vezgret be bloa, neus be chinchamant ne bet di boi c'hwer pe zeizvloa déjà. Bon, a drugarez ie da dut deus an ti ou deus c'hoant ne jom fe an trao plom ma peus c'hoant, Jean-Michel Le Guenec a an init zo e pen an abadennoù neus dalchet an drahe zo a Boezdian. Skignet int ar zul hag ar merc'her. Setu skignariom ar merc'her evit ar vugale, ar zadorn evit ar grenardet, ken torson erez hag doar e talk-show ae gant tut yaouang tro ugen vlo, hag d'ar zul red an amzer a zo evit tout an dut, evit brezhoneg erien deus a bep sort droat, setu ae klaskar dispaka pez a dremen war ar bet brezhoneg koulz ar e yaouanka, koulz ar e gosa. A bez ez eus son abadennoù ze, a ba oe... Très grande bloaz, non? Ya, au muur viandrahe, bigur e pen kenta dustu France Tri da ede pev ar a triugen, e zeus bet ur vunu tennik bep sizun. Bon, dustu, mais André oa dija Hermès lezen, bigur ar ministre noa ket ran e vichegret tam e bet sur trao. Setu... Gant Charles Argal e oa begret, non? Ya, gant Charles Argal e oa begret, setu ur vunu ten, hag on di ba oe o kresket, bigur vraiment e reom drevraz, degurvez a triugen, bep bloa a l'abadennoù brezhoneg da la bep sizun zo un eur antar. A peseurt abadennoù eo ben ar fin, abadennoù gant koze adennoù, pe abadennoù gant istorioù a faltazi, eve? Ya, arabat dison les eus ie keleier, gant iroaz an ma e Brest, an tol lagat. Goudeze a pez a zo vid ar vugale, neus nemet nabaden gise a zo e penoz Air France a bez, peogwir eus daouzen o kas ar goz endro, o Robert o zamp furlukin, a e goulvena hag e gomper. Dar zadorn neus be c'hoant lakad ar biz lakad varok, tout a pez vegret var ar zonerez e Breizh, peogwir a ezo leiz a stroladou. Fanchbroulig oa a rozon a lake ar zonerez, men nemekin pa oa tut a gomz e brezhoneg. Hag ni eus be c'hoant lakat sonerez giz vegret e Breizh, hag kaout a reom atao unan bennak da gonta brezhoneg. Da la rede e c'hellom kaout ur strolad da neus den bet o komz brezhoneg e barz, me a muzik gruizienet, hag a zo kemer pers, be barz gwelioù meur kerne, pe barz ur festival bennak, setu e teu un denz ar festival tispleg an drahe dom. Me deus un tual, klaskareom yaouanka die, vit tout ar rumat nevez a zo ton, da la rede, da skouer, on eus neuliad bremañ dir ben ar micherioù nevez ar brezhoneg. Da la rede, ar e yaouank bremañ, plech e kavon labour. Da la rede, bez eus tut a gav labour, baz levrao egou giz an man, barz an tir da verz a lerioù, met die var ar sellet a klevet, var ar magouri a gavep sartrao, bez eus labour, bez eus vardro daouzekant pos labour zo bet krouet vid brezhoneg erien yaouank er bloavechou tremenet. Hag an doa c'hoant lakad André varok, hag André a zeblandom interesa, evel just ar e yaouank a zo klas labour, pe a zo tonmez a skol hag a vo daodeimont var marad a labour, met die ar e gosa, ar e o deus bugale dan oatse, hag a zo kontant da velne kaout labour. Setu klaskareom matao abadennoù a c'hell interesa an dut la enquête de 6 da seiteg a triugen, met dan e beta deus pemzek vloa betek pellor. Hag gouzout a reoc'h hag a eus stud o sellout ouz an abadennoù ze? Ya, bezo interesant e, peogwir drevraz on eus e tre gant mil a anterkant mil a dut o sellet eus an abadennoù brezhoneg, e vel a zo kalz muioc'h vit a re a zel de var internet, met kreski a ratam var internet, peogwir an dud a zel eus an abadennoù dre internet a zo vardro pev ar mil bep zizun, hag ne ra nemet kreski. Ma peus setu un doare disinvel da lonka an tele eo, hag daoudom mont var an dachense evel just, peogwir giz emañ dud bremañ.
neuze la ramp Hunterkant 1000 adud. Ja, war dro an terkant 1000 adult, ja. Hag a pez a vo a bouez, meus disonjet la randrai, meus tra, ar blamant, e vo vid ar vechkenta, distro ar faltazi, var France Tri, pe ge reom neuliat a dek film a drizeg minut du Urban Histoire Breiz, a vo historiou a faltazi, hag an drai oa ket digwe di boi triwer loa e France Tri.